Қазақстандық әнші Ибрагим Ескендір кәсіпқой бокстағы шеберлігімен танылып жүр. Бұл жолы ол Мәскеудегі бокс кешінде шаршалаңға шығып, малавиялық Муса Аджибудан басым түсті. Ескендір қарсыласын 7-ші раундта нокаутқа жіберіп, IBA Азия белбеуіне қол созды. 33 жастағы жерлесіміз кәсіби рингтегі 7-ші жекпе-жегінде жеңіске жетті. Ибрагим бұған дейінгі барлық кездесулерін мерзімінен бұрын аяқтады.